I thank everyone for watching. So this is one of two. It's a series. It's to do with a organic coffee farming project, and you'll see that the Malaysian government has donated through their cooperative, which I really think is wonderful. They're actually very caring. I observed their interest, and they were very generous. They gave the 30 farmers the subsidy of the seed, the coffee bean, and also they purchased the fertilizer from SOS, that's who we are, the organic liquid fertilizer pure, and then also they received netting and also plastic bags, the poly bags. So it was the full necessary requirements for them to start their coffee bean projects. They're all about 1 acre, 2 acres concept, small farmers. But this is a very powerful, ever growing, ever demand. It's a very strong industry, coffee. Everyone knows this. So congratulations and a great thank you for the Sabah government. And we are SOS Organic Fertilizer. We are Virum SOS as our brand, and we are sponsoring them with the liquid fertilizer and consultancy with organic farming, helping farmers turn organic. So this video will discover the organic coffee farming in Sabah. Okay, it's the future, and we really believe this is the beginning because it's a pure. That's the SOS Organic Fertilizer. Because we're going to go with no chemicals and no pesticides, and we're going to be giving them hands-on support. It'll be all documented on our YouTube and TikTok, and you can see, please see all the other videos. Support us because we are supporting the help, the change, save the planet Earth from chemicals. Chemical fertilizer. We have a solution, and we are just so excited to be in Sabah and to experience the farmers really wanting to stop, and go stop chemicals and go true organic sustainability. Okay, enjoy the video. This is the one of two. Tomorrow, hopefully, we'll put 2 of 2 up. It goes for about an hour. 30 orang peserta Project Coffee dulu untuk bergambar. Barisan panel boleh duduk dan peserta Project Coffee boleh berdiri di belakang panel. Seterusnya Puan Dwi Magelopi. Seterusnya wakil kepada MC Syarat. Seterusnya Encik Siti Gol. Penyerahan lah dengan resmi. Terima kasih. Baik, terima kasih banyak BSP untuk perasmian, untuk ucapan perasmian sebentar tadi. Dan sekarang kita ke sesi penyerahan simbolik bantuan biji kopi kepada semua peserta Project Kopi. Jadi peserta boleh jadi lepas ini saya akan panggil satu persatu nama peserta ataupun wakil peserta. Jadi sementara itu kita persilakan DSP diiringi dengan panel pegawai untuk naik ke atas pentas bagi sesi penyerahan.
Jadi yang akan diserahkan sebentar lagi adalah polybag dan juga kopi. Ini cuma simbolik. Baja berada di sini, kamu boleh ambil selepas kamu ambil kopi, dan juga jari kita berada di belakang. Satu orang satu dulu. Satu peserta satu dulu. Peserta yang pertama, kita persilakan Encik Jaiman bin Lambut untuk menerima bantuan biji kopi. Okey. Dan seterusnya peserta yang kedua, kita persilakan wakil kepada Encik Jahid Gabi dipersilakan untuk menerima. Baik, seterusnya kita persilakan Datin Jaina untuk menerima kopi dan juga Aku jadi pertanyaan. dua tidak itu 1 hektar kodok penanaman. Seterusnya kita persilakan Encik Muhammad Hamzala untuk menerima simbol ini. Saya ke wakil dawan. Seterusnya wakil kepada Encik Simon, Encik Mahin Anti. Saya sebut ini karena bila nanti tanda tangan ini Mondragon Corporation. Kalau tidak silap saya, dia punya business turnover dia lebih besar daripada ekonomi Sabah. Ekonomi Sabah ini dari segi ringgit 90 bilion lah, lebih kurang 90 bilion. Ini ekonomi Sabah. Saya ingat di US dia lebih kurang 11 bilion lah gitu. 11-12 bilion lah ini. Ini koperasi Mondragon Corporation ini lebih besar daripada ekonomi Sabah. Pekerja dia 81.000. Segala-gala kegiatan dijalankan secara koperasi. University pun koperasi, hospital pun koperasi, workshop pun koperasi, ada rumah koperasi, pertanian koperasi, segala-gala koperasi. Mondragon. Jadi saya pun sangat gembira lah. Menteri pun bilang saya bawa pergi Spain nanti bulan 7. Walaupun nanti bulan 7 itu ada hari raya yang lain-lain. Dan ini pas sore itu hari raya haji kan, tapi saya mau pergi juga. Dari dulu lagi sebagai ahli parlimen saya cakap, saya minta daripada pengarah dulu, tolong bikin itu pejabat koperasi di Tuarang. Dia challenge sama saya, dia bilang, boleh, dia bilang. Kau tunggu dulu sampai 70 kah begitu, 80 begitu. Baru saya beli datang sini. Saya pusing-pusing kampung bagi tahu begini. Ada sudah 60 lebih gitu dinasti. Tuaran masih sedikit lagi kalau tuaran. Nah, lagi. Sebab utak kita itu masih utak bantuan. Itulah. Ada bantuan kan? Ada bantuan kan? Kita tidak boleh maju kalau begitu. Ini tekun, bila ada cerita tadi kan, ya pinjaman tau. Sebab soalan daripada rakyat kita yang biasanya bila kita cerita pasal berniaga, boleh, tapi saya tidak modal badannya, tidak modal badannya. Tapi kita lupa yang modal itu dari kita sendiri, nomor satu. Jadi kalau itu untuk kasih pusing-pusing itu, bang, tekun bang, boleh bang.
Dia bilang dia datang sini lagi, datang sendiri untuk mulai. Arti dia dari segi pelayanan, perkhidmatan daripada kerajaan, pengarah pun datang, pertanian pun datang, tekun pun datang, semua ada. Dari kita saja. Jadi tidak ada sebab kenapa kita tidak berjaya. Secara masa depannya, saya pun ada cakap di Parlimen hari itu dan bincang dengan Menteri. Satu contoh tentang koperasi. Itu tiada duit, tidak boleh mesyuarat. Jangan begitu, Pak. Kan. Dari kamu siapa? Paling susah bawa bekal siapa? Boleh kan? Bawa saya bayar ini saya mesyuarat. Kenapa kamu masih belanja sampai begitu banyak untuk datang mesyuarat? Betul Pak Jam. Jadi itu semangat. Bila pertama kali yang saya datang sini itu daripada kawan dari Sumatera itu ada cakap. Jangan kamu pikir bantuan. Yang bantuan kita tidak jadi itu deh. Dia sudah cakap. Memang tidak jadi, dia bilang sebab kamu akan kehilangan usaha kamu sendiri dan yang berjaya itu orang yang berusaha. Begitu, yang berusaha. Jadi, Kementerian pun keusahawanan, yang jaga pun koperasi ini hak koperasi pun dia juga. Jadi bila saya dengar ini Tuan Haji menyatakan tadi, dia tidak pasti bercakap dia sebab dia pun macam sedih banget. Ini koperasi yang ditumbuhkan di Malaysia ini, di seluruh Malaysia ini Sabah baru 600. Tepung dan kita berharap koperasi ini dapat berjalan dengan baiklah. Jadi macam tadi di Umum Cantik, dia punya perjanjian memorandum perjanjian. Tapi dia sebut tadi MOU. MOU itu Memorandum of Understanding. Memorandum persefahaman. Ini bukan lagi persamaan tau. Ini memorandum perjanjian. Satu perjanjian yang dikuat-kuasakan, boleh dikuat-kuasakan dalam undang-undang kan. Dan beritahu ini pengurusi tadi Pak, ini betul ini supaya. Jadi kita buat cantik-cantik begitu. Saya sebenarnya teman-teman dan puan-puan di pejabat saya sekarang ini sebagai pengurusi Sabah Electricity buat tanda tangan juga begini. Tanda tangan kami Sabah Electricity kerjasama dengan Yayasan Sabah dengan dalam satu penjanaan tendering. Tapi saya beri keutamaan untuk pohon saya datang sini, walaupun mendatang sini. Sebab ini saya sudah rancang dan yang kedua ada peluang lagi saya dan Ketua Menteri untuk menyaksikan itu di tanda tangan lah. Ya, bukan saya kasih tinggal diorang begitu. Datang sana. Yang ini saya betul-betul, saya bilang ini saya beritahu ini Jerman yang kasih jadi ya. Walaupun kami punya bantuan begitu saja, tapi besar artinya. Besar artinya. Nah, saya tidak mau tengok berapa kira-kira pendapatannya tadi lah kan. Tetapi saya masih ingat semasa Menteri Pertanian Malaysia, nama dia Afindi Nurwawi juga, ini Afindi Anu lah. Afindi Nurwawi, dia ini orang koprat. Apabila dia orang koprat, Menteri Pertanian Malaysia, dia punya sasaran di sana, KPI dia. Dia bilang saya mau begini, 1.000 orang yang pendapatannya sampai atas 5.000 satu bulan. Keputusannya POP begitu, tidak boleh pakai dia. Bodoh itu menteri itu. Boleh. Jadi kita tidak mau dalam itu perlembagaan itu ada perkara-perkara yang sangat-sangat luar biasa seperti itu. Tidak perlu Pak. Dan permudahkan urusan kan. Sebab itu sedia menganggap akhirnya itulah jadi dia. Kerajaan sebagai pasaran tetap dia. Dia pasaran tetap. Sebab kerajaan perlukan itu baju seragam sekolah untuk diberi secara percuma kepada anak-anak di sekolah. Itu dia punya kepentingan kerajaan. Tapi bukan dia bantuan itu kepada koperasi, tidak. Tukang beli pakaian seragam yang memang ada standarnya.
Tapi apabila dia punya pekerja mana lagi belia, itu untuk belia apa? Daripada Persatuan Belia Sabah itu, dia bikin negosiasi perusahaan karena dia mau bagi pekerjaan pada belia. Tapi itu 40 tahun yang lalu. Jadi dia belia, itu pekerjaan belia. Sekarang dia sudah beliau. Beliau manis, bukan lagi beliau manis. Jadi produktif itu mau menurun. So, kadang dia punya baju itu bawa produk. Bikin ini kurang. Mesin bubar. Jadi artinya di sini ini semua pengajaran bagi kita sebagai sebuah operasi. Kita akan nanti ke depan dan tentunya apabila kita dengar jawaban-jawaban tadi yang ini boleh berbunga dalam 9 bulan, wow, kan? Gagal turun aja ya. Gagal turun guys. Siapa tulan nama? Orang busuk. Tapi itu pun pengawalan bagus. Jangan nanti pergi rumah sakit. Tidak sehat itu budakan. Jadi oleh sebab itu hari ini saya mana pandai kopi pangkas lagi nih. Saya mau lebih-lebih dia punya buah itu. Tapi kalau sudah kena penyakit. Jadi yang tahu ini ibutan pertanyaan. Jadi betul lah cara tadi. Lepas ini kursus sampai betul-betul mahir, sampai betul-betul dapat pensiunan bagian. Kemudian ini suruhanjaya operasi. Kita mau betul-betul terbimbing, minta maaf lah, tapi kita tidak mau jadi macam kosambat. Ini dosa. Kami di Pusat Khidmat Parlemen bila kita dapat aduan pekerja-pekerja, kita pun tinggi siasat. Jadi boleh dia dalam perlembagaan koperasi perusahaan itu ada dia punya ahli lembaga pengarah, ada lagi Principal Office Bearers POB atas itu lembaga pengarah dia yang lebih berkuasa kan. Ahli lembaga pengarah pengurus dia menteri belia dan sukan. Ya memang kami sokong community apabila community itu tersusun dan teratur. Dan hari ini dengan adanya koperasi ini memang tersusun dan ada kepimpinan. Kalau tidak kepimpinan, masakan pengarah datang. Pengarah datang. Dia punya pengurus Pantai Barat Utara. Orang kira banyak datang. Dia pun balik-balik. Datang. Ini berarti kepimpinan bagus. Pimpinan bagus. Jadi kami support itu sebab kami bagi itu peruntukan untuk bantuan beli dia punya bibit, dia punya benih tapi biji tapi dia mesti berikan. Itu sebagai latihan yang pertama, bukan lagi sudah masa dalam politik saya datang sini bagi-bagi sama orang. Dalam pertemuan yang pertama kita di sini hari itu, kawan kita daripada Sumatera itu, wah, dia paling berjaya sudah jutawan. Dia jutawan, anak muda. Jutawan kopi. Dia cakap, saya orang Indonesia, bila saya buat kopi dulu, tiada itu jabatan pertanian, orang pertanian di timur saya. Saya bisa anak pun dia tidak peduli. Hari ini dia bilang saya sudah kerja, dia bilang hari-hari di pertanian pergi datang sana. Dia belajar dengan saya, dia bilang apa ini. Tapi hari ini pertemuan pertama pun jabatan pertanian ada, hari bendera boleh bagi tempat kan? Bagi nasihat teknikal dan ini pengusaha-pengusaha yang berusaha untuk bibit dan sediakan tempat tanaman, tanam dan masuk. Mana dia? Kita ini tidak mau yang segala-galanya subsidi. Sebab memang tidak percaya. Kalau segala-galanya subsidi tidak percaya, memang garantinya. Betul lah, yakin kan? Betul itu. Sebab kau tidak tahu, kau tidak mau belajar kenapa saya punya kopi ini, tapi dia punya pengurusan. Ini bahasa sejarah. Dia sangat-sangatlah intensif, labor intensif. Itulah.
pemangkasan, apa semua penjagaan dia gitu. Baik kau sedikit tanam tapi kau betul-betul jaga, dia punya penghasilan tinggi, quality dia tinggi. Jadi macamnya pembajaan tadi, pembajaan cantik cerita Jaimon tadi. Akhirnya nilai hasil kita ini ditentukan oleh standar. Dalam pertanian, standar dia adalah MyGap. Jadi MyGap ini ikut dia punya amalan pertanian kau. Kalau kau punya amalan pertanian itu betul, kau tidak patut pensijilan, nilai hasil kau pun rendah. Kalau kau sudah disijilkan MyGap, wah, sudahlah ada sijil MyGap begini. Wah, saya ingat itu Coffee Odyssey ya. Barangkali tiap minggu dia datang sini. Apalagi kalau dia punya rasa itu betul-betul spesial. Ini Coffee Odyssey ini, boleh kita panggil dia macam penagih kopi kan. Dia duduk sana betul-betul seronok dia minum kan. Saya sebut itu kalau ada masih lagi orang yang mengatakan bagi kopi Lumpur Pak. Ya saya sedang pada belum beritahu Perdana Menteri ya, belum kasih mereka harga. Harga data bukan perintah yang kasih ditentukan. Harga data ataupun mana-mana komoditi ditentukan oleh pasaran. Permintaan tinggi, bakalan sedikit, naik saja. Kalau dia punya permintaan turun sudah, bakalan selama terlalu tinggi, turunlah kita. Macam juga kalau kita pergi tamu, kita bawa kita punya sayur, dapat sabun nabam, sawang pesapom dan apa dari kita datang. Anda dan udah kepulang batin seraponam penggura pertama nuka anu aman kulit. 2 ringgit mata 2 ringgit kamu 2 ringgit. Nggak gali kan Pak. Jadi ini perlu kita paham sebab bukan kita tidak menggalakkan ini ketak. Kita memang sudah kuat dengan kata ini. Tetapi di harga begitu saja. Jangan lagi suruh saya, jangan lagi suruh Perdana Menteri untuk kasih naik itu harga. Apa kerajaan buat? Setakat dia beri subsidi. Kadang torihan musim tengkuju sebab orang tidak menurit, jadi dia bagi bantuan. Oleh sebab itu kita perlu berbagai dan antara yang paling bagus selain daripada pupuk dan sebagainya kopi. Sebab potensi dia sangat besar. Dan bila kita tanam kopi, bila kita dengar cerita si rektor tadi, pemasangan lo jaga, dia jangan pernah memelihara tanaman. Jadi kita tidak sanggup tanam luas-luas, besar-besar. Sampai kau tanam 50 ekar, 100 ekar, ya gaya mahadaham harga dia akan lebih. Saya cerita ini untuk memberi gambaran kepada kita semua betapa potensinya kopi. Berbanding dengan getah. Getah ini boleh ditiru. Jadi kita ada getah sintetik. Kita ada getah tiruan yang boleh menggantikan getah. Yang tidak perlu, yang mesti getah. Getah asli hanyalah tayar kereta dan tayar kapal terbang. Itu kapal terbang punya tayar itu memang tidak boleh, mesti getah asli. Tapi banyak sudah penggunaan yang lain sudah getah tiruan. Sudahlah itu pembeli getah yang besar seperti negara Cina selama ini dia beli getah daripada kita. Tiba-tiba dia tanam getah. Dia tanam getah sekarang. Dulu Malaysia ini nomor 1 getah. Kita nomor 1. Dan dari segi teknologi getah kita lah nomor 1. Tiba-tiba hari ini Malaysia tinggal nomor 7 lagi. Malaysia getah. Nomor 1 saya ingat Thailand, nomor 2 Indonesia. Kita nomor 7. Tiba-tiba macam Vietnam.
Kambodia. Ini negara Cina pun mohon kurang 4 sudah. Kita sudah telah diatur lebih awal mereka datang bersama di sini. Tapi di masa akan datang mereka akan datang sini juga. Dan yang mereka sangat minat ini ialah mudah-mudahan Bongol ini akan menjadi satu destinasi coffee audisi. Coffee audisi mana dia di sini nanti dia akan buat brewing, bukan saja menjual seperti saudara Taipin, tetapi juga di sini dia akan buat dia punya brewing lah. Orang boleh singgah sini dan minum kopi. Jadi bukan saja mau singgah sini karena sinalau, tapi mau datang sini sama tamu-tamu merasa kopi sana. Juga Bongol sudah ramah Salimos sedikit daripada para saudara pejuang negeri. Karena sekali yang saya mengenai sekalian, selamat pagi, salam hormat. Mari rakyat sendiri, saya dapatin tentang perkara saya rakyat juga. Jadi yang pertamanya bagi pihak kepimpinan di Tuaran dan khususnya di pejabat Stasiun Parlemen Tuaran, saya mengucapkan tinggi tanya kepada Jerman selaku pengurusi lembaga pengarah operasi Raprisia Bongol Tamparule. Boleh bagi tepukan sempurna. Untuk mengumpulkan berbagai pihak, berbagai agensi untuk memberi bantuan sehingga kita dapat nanti jayakan satu usaha yang baik, yaitu penanaman kopi. Saya juga terima kasih pihak SDN karena bersungguh-sungguh dalam memastikan agar koperasi ini dapat berjalan dengan baik, dapat ditadbir mengikut peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan. Terima kasih juga kepada pihak Jabatan Pertanian karena memang mereka bersungguh-sungguh untuk membantulah beri bantuan nasihat, teknikal dan sebagainya. Ini adalah kali kedua saya berada di sini khusus untuk tujuan penanaman kopi. Pertama kali saya datang sini, saya telah membawa kawan-kawan saya daripada Kuala Lumpur yang juga telah membawa kawan-kawan daripada Sumatera, yaitu pengusaha, dan sekarang mereka telah mengumpulkan satu kumpulan NGO yang dipanggil Coffee Odyssey. Coffee Odyssey ini adalah satu kumpulan yang memang betul-betul penggemar kopi. Kalau kita tanam kopi dan sehingga akan dapat satu kopi dan sehingga boleh minum, dia boleh rasa jenis kopi apa. Hari ini mau tanam Timor, Timor. Kalau dia mau tanam Robusta, dia boleh rasa. Dari mana dia boleh rasa, dan memang ada kumpulan itu. Coffee Odyssey, dan mereka dia macam pilgrimage lah. Hari ini dia pergi ke Medan, jadi satu tempat lagi. Semua punya penggiat kopi. Ini kedua kali saya datang sini. Sepatutnya rekan-rekan ini berada di sini pada hari ini, tetapi oleh kerana ada Jadi memandangkan sekarang sudah 11:10 menit, jadi kita akan tutuplah sesi soal jawab kita. Kalau ada apa-apa soal jawab selepas ini, mungkin boleh berjumpa secara personal dengan mana-mana pihak jika mereka mempunyai masa yang lapang. Okey, baik, tanpa membuang masa kita lanjutkan dengan mendengar ucapan perasmian oleh Yang Berhormat ESP Wilfred Majlis Tengah untuk projek penyerahan bantuan biji kopi kita pada hari ini. Dipersilakan Wadidah. Terima kasih. Majelis dan saya hormati saudara Haji Afidi Pengarah Projek Operasi Malaysia Chong Sabah dan semua pegawai daripada SDN, saudara Kiming, pegawai pertanian, daerah Tuaran, dan semua pegawai daripada pertanian. Terima kasih kepada
pemimpin pengusaha kopi daripada Tempangan Lama, dan juga kepada Presiden Ngurusi Operasi Serbaguna Koperasi Rafflesia Bongol Prabu Kampung daripada Bongol, saudara Mahin Nanting. Jadi terima kasih sekali lagi kepada ISP. Jadi apapun, ini bukan yang pertama dan terakhir, mungkin kita akan ada seri perbincangan di selepas ini bersama-sama dengan yang semua yang berminat, yang tidak tersenarai di dalam fasa pertama itu, mungkin kita akan juga adakan fasa kedua. Sekiranya ramai lagi warga Kampung Bongol dan para sekitar yang berminat untuk menyertai proyek ini. Jadi kita akan buat kelas kerja lagi, dan saya percaya dan sangat yakin YB dia akan menyokonglah kan kita punya usaha kita. Kalau boleh kan kita lagi besar, kita punya ladang kopi ini sebab dia laluan pelancongan, Bang. Jadi kita mau kasih kalah tuh yang kopi sana Pundasan. Ya, itu dia punya lah kan, nanti kita ada kedai kopi sendiri. Jadi ini nomor tanya. Oke, terima kasih untuk pencerahan sedikit sebentar tadi daripada buruk, diserang ulat dan sebagainya. So untuk itu sebenarnya saya ada sediakan slide tadi, tapi saya rasa ini untuk perkara ini dia lebih kepada kita boleh bagi-bagikan buat latihan yang di intensif di ladang lah, itu nanti dari masa ke masa. So kami di Jabatan Pertanian akan sentiasa terbuka untuk memberikan hikmat dan nasihat. Itulah peranan kami sebenarnya. So kami akan sentiasa, bukan sejak Korabo, tapi mana-mana penanam dan jangkitan penyakit lebih senanglah, dan mungkin dia pembajaan kita pun akan lebih. Tapi kalau saya punya pendapat, gunakan jarak tanaman 10x10 lah. Jadi untuk hasil itu saya ingat kita tidak boleh bilang expect yang kita tanam itu saya dapat ribu-ribu. Tapi kopi ini dia berbuat sepanjang tahun, Bang. Cuma apa yang dikatakan oleh saudara Taipin tadi itu, dalam satu ladang kalau kita ada 435 tidak akan serentak itu berbuah. Dia walaupun umur dia sama, tapi ini kadang-kadang ini duluan berbuah, dia rehat dulu, yang satu pukul lagi dia so maksudnya dia akan sentiasa berbuah, tapi tidak semua pokok itu berbuah dalam satu kali lah sepanjang masa. So jadi kalau kita cakap, mungkin pikiran kita mau dapat terus 50 kilo satu kali, tidak boleh juga. Sebab itulah beliau dia kumpul-kumpul, bahkan dia kumpul. Boleh juga lah hari-hari, mungkin satu hari kita petik kita dapat 5 kilo terus jual, itu boleh juga, tidak masalah. Tapi kalau hasil itu yang kita cakap itu secara keseluruhan untuk 1 ekar lah. So kalau 1 ekar dia boleh berbuah semua, katalah dia berbuah serentak, kita boleh dapat 5.000, 4.000 ke 5.000 lah 1 ekar kalau dia berbuah, tapi bukan langsam lah dia kan. So maksudnya begitu dia. Jadi bagus juga kita kumpul-kumpul. Dia bilang macam bank tadi, perlu duit pergi jual, dia bilang kan. So ATM dia lah banyak. So itu secara ringkas tentang itu menjawab datin itu, tambahan kepada saudara Taipin, dan berkenaan dengan komitmen Jabatan Pertanian untuk membantu. Ya memang peranan kami adalah selain daripada memberi bantuan dari segi subsidi yang berbentuk subsidi lah, maksud bantuan-bantuan itu yang memerlukan peruntukan, kami juga menyediakan perkhidmatan khidmat nasihat. Macam saudara Taipin ini kami selalu juga berhubung. Memang kopi ini memerlukan satu, selain daripada kita mengetahui cara penanaman dia, penjagaannya juga penting, terutama pemangkasan. Sebab bila tidak dipangkas, serangan ulat akan lebih lebih mudah terjadi. Disitulah yang kopi kita jadi hitam. Sebab bila terlampau rimbun, kopi kita itu akan dia rimbun, jadi
lembab, jangan amal itu 3T, tanam tinggal tuai. Nah, tidak boleh lah orang bilang kan. So itu dia punya apa yang dia maksudkan bagi kasih sayang itu kan, penjagaan. Dan saya mau tambah lagi sedikit, tapi sebelum itu saya perkenalkan saya punya sahabat yang datang bersama dengan saya, Puan Nurazima dan Puan Christina. Puan Nurazima ini dia pegawai yang mengurus pembangunan tanaman dan juga dibantu oleh Puan Christina lah. So saya sambung. Ini apa ini? Ada tadi saya dengar di sana dia bilang berapa jarak tanaman. Kita boleh guna 10 kali 10 kaki. Mau lebih rapat untuk optimize kita punya ladang itu boleh, tapi pengurusan dia lebih susah lah sebab banyak kita mau kalau kamu boleh guna itu. Jadi dia bilang satu pokok dia boleh dapat 1 kilo. Ini 1 kilo kan yang kopi basah, oke, yang kopi fresh. So bila dia proses, dia bilang dia boleh dapat 250 gram. Tapi itu yang permulaan dengan keadaan kopi itu belum lagi matang betul. Sebab kopi ini akan mulai berbuah sekitar 2 tahun lebih, tapi dia masih belajar gitu. So kalau dia sudah mencapai 4 ke 5 tahun baru dia steady. So mungkin akan lebih banyak. Oke, tapi tidak apa, kita cakap saja satu pokok 1 kilo kali 1.000 pokok. 435 untuk 1 ekar kan. Sudah 4.000 lebih kilo kan yang kopi fresh. Jadi bila kita kasih kering dia, taruhlah mungkin kita boleh dapat dalam separuh lah, 500 gram kan untuk 1 pokok. Jadi 435 kali 500 gram sudah berapa itu? Jadi so kali dengan 28 kita boleh dapat 5.000 lebih lah satu ekar. Itu average perkiraan dengan mungkin boleh dapat lebih kalau macam saudara Taipin bilang itu. Berapa kilo dalam 1 bulan dapat? Dalam 200 berapa kilo? Ada juga 10 kilo. Wah, boleh tahan tuh. Ya. Tidak, 28 kilo, 10 kilo. 280 kan? Ya, syukur itu. Nah, ada lagi supaya saya bagi ini. Maksudnya apa? Inapot din 1 kali timbungan lo, sebulan ni aku pun menjual lah. Kira ya kali timbungan Berapa lama ni. kumpul? Mantu diberikan lebih itu kumpul dulu ya. Yalah, tengok-tengok ikan kan. Tengok juga. Paling banyak nano nanda 1 kali jual piro nano. Ada 20 kilo. Oh, Ada 20 kilo. Bila ringgit? 1 kali. Kalau 20 Sebulan berapa? apa? Sudah Sebulan lah. 500 lebih. Maksudnya apa ke sembulan ge? Makanya ke sembulan ya, Rik. Nga, kago na pam 1.000 pokok ya tanaman nom. Atuk ko 100 kilo mati tayo 100 kilo, Oh. 100 kilo dah menguak ngay iyo. Ngayon pagkaidah nga, baru 200 mo. Nga, 1.000 lebih lah sekarang. Isa po. Ano po? Iritan. Angkutan. Harapot na jembatan pertanian. Oke, inilah. Iya, 200. Saya ingat apa yang disampaikan oleh saya punya sahabat nih Taipin. Maksud saya rumus sedikit tentang itu. Pendapatan itu mungkin kita boleh average saja berdasarkan jumlah pokok kita lah. Sebab untuk 1 ekar jarak tanaman yang kita gunakan dalam 10-10 pun boleh. So maksudnya 1 ekar kita boleh tanam 435. Kalau dia berbuah sama sejak atau mau masak semua? Alah, tidak, Atau oi. Tidak. Habis dia berbunga berganti-ganti. Oh. Yang walaupun dia satu biji kan, Berganti-ganti lah, masak ya, dan tidak. berganti-ganti masak. Ada juga yang sama-sama lah.
Ada apa lagi? Manis-manis itu kan. Ada lagi yang kalau dapat lebih kurang 1 kilo itu dalam setahun kayak itu kah sekali penuaian? Sekali penuaian lah itu. Oh, jadi tapi kalau oke dia juga lah. Berterusan Kalau ada- kau semua 1.000 pokok 1.000 kilo, tapi tidak juga lah. dalam satu Muhoto po. Dalam 1 bulan impiraw ko menuai. Tiap hari. Sebab dia bermasak tiap hari. Ada miram-miram, ambil. Oh, jangan ambil yang merah-merah ya, ambil yang masak sudah. Oh, macam mana dia? Oh, tidak nak hitam, yang merah betul lah. Ya lah, merah betul. Iya. Kalau kau ambil yang belum Tidak masak, bukan kayak itu. ah, Tidak bukan. Kalau kita buka, boleh. ada juga. Nah, kan pernah bukan. Tidak juga kalau sudah. Kalau dijemur saja. Kau jemur saja. Buka itu kulit begini. Ya, ada mesin Pak. Oh. Kau operasi di sini nih nanti Memang ada kebiasaan. orang mau minta ada YB kita di sini minta peruntukan itu. Tidak juga mahal itu. Kalau YB ya, kan YB. Jadi Tuan, 1 bulan kira-kira berapa pendapatan dari average rata? Dia tiada macam itu. Dia kira satu penuaian sampai habis itu 1 panggal. Kumpul 1 panggal. Boleh juga kau tiap bulan jual. Saya pernah jual tiap bulan di pasaran berapa harga. Supaya kita pun kami yang pengusaha ini kan macam kita semua pengusaha tidak rugi. Tidak rugi. Kalau dia bilang padahal di pasaran 40 ringgit. Dia bagi kita 23. Seperti yang baru-baru ini marah lah betul-betul saya. Dia kasih 23 saja. Sekali saya jual satu orang 28. Berapa alatan dia itu. Jadi baik-baik kau gaman lah saya bilang. Sebab banyak yang kembalikan. Jadi saya itu sajalah yang apalagi yang kau ingin tahu itu. berapa besar yang kau tanam sepakat ini? Berapa kilo lah kau dapat daripada luas tanaman yang kau tanam? Oh, buat masa ini yang saya sudah kasih tahu tadi bahwa yang sebegini sudah itu baru memang lah baru 200 lebih kilo. 200 lebih pokok. Boleh juga lah. Yang ada yang kecil-kecil begitu pun berbuah juga, boleh juga kita ambil sedikit. Berapa tahun dia berbuah pertama kali? 2 tahun lebih dia boleh petik. Tapi dia berbunga 2 tahun lebih sudah. 9 bulan. Wah. Dia berbunga. 9 bulan dia berbunga. Cepat betul. Kalau kau usahakan betul-betul lah. Tapi ada juga yang sembilingan. Masih kecil lagi pun berbuah sudah. Iyalah. Dahan-dahan secara itu. Ya dahan-dahan kamu minta nasihat kepada pertanian. Tidak, maksud saya dia berbuah di dahan. Ya. Kan? Ya, Saya nanti lupa itu. soal itu dahan-dahan minta nasihat pertanian. Impira di bawah senton. Ini kopi tidak berhenti berbuah kan? Pertamanya dia tidak berhenti, tapi ada juga musim. Ada musim. Dia berbuah saja, tapi ada musim yang. Jadi itu harga. Harga itu kita akan kalau boleh kita macam yang case ini untuk yang proyek kita ini kita sudah ada usahawan yang ingin membeli kita punya produk. Jadi nanti kan kita sudah sign agreement sama syarikat yang akan membeli nanti. Jadi bila mana kita sign harga yang dia tentukan itu mungkin juga harga yang baik untuk kita. Tapi bila mana kalau kita ada lagi di luar sana yang menawarkan harga yang lagi tinggi, itu tidak digalakkan. Nah, kalau boleh tidak boleh. Sebab nanti kita punya agreement dengan syarikat itu nanti terbatal. Sebab kita tidak dapat menampung permintaan. Jadi sama-sama untung, sama-sama rugi lah. Semangat kooperasi. Jadi itulah. Tapi apapun itu akan kita bincangkan lah di peringkat kooperasi juga. Kita mau juga kita punya
Baik, terima kasih untuk soalan tadi. Seterusnya ada lagi soalan dari para peserta hari ini. Saya juga mau suara. Saya mau tanya dengan selamat pagi kepada semua panel yang ada di depan nih. Saya mau tanya dengan jabatan. Ada dua soalan, satu untuk jabatan pertanian, satu untuk pengusaha kopi. Jadi pertama pada jabatan pertanian, sekiranya koperasi ini akan menjalankan proyek penanaman kopi, adakah nanti koperasi ini akan dibimbing berterusan daripada jabatan pertanian? Karena rata-rata bagi kami yang belum pernah menanam kopi selama ini, bagi saya lah, dia orang bilang kosong betul. Jadi betul-betul memerlukan bergantung kepada jabatan pertanian untuk memberi apa yang panggil itu bimbingan daripada serendah-rendah seperti daripada penanaman itu, macam saiz lubang dia, jarak dia, berapa kerap dibaja, pemangkasan semua itu. Sebab bagi kami ini sangat penting untuk menentukan hasil itu yang lebih baik, lebih maksimum. Jadi itu yang saya mau tanya dan saya memohonlah itu betul-betul bagi pihak ahli-ahli koperasi yang lain. Sebab kalau kami tidak dibagi bimbingan, saya takut ini proyek tidak akan berjalan dengan baik. Sedangkan kebanyakan daripada kita ini betul-betul serius. Kedua, daripada pengusaha kopi, Encik Taiping. Saya mau tanya, setakat ini berapa kadar pengeluaran untuk kira-kira 1 ekar beli kayak itu begitu? Berapa kadar pengeluaran dalam kilogram dalam tan yang kita boleh dapat, dan berapa cepat ini kopi akan mengeluarkan hasil, dan juga harga yang sekilogram yang dalam pengalaman terpinai pengusaha lah itu, untuk saya percaya dia akan memberi semangat kepada kita, macam saya lah pribadi, memberi semangat lah kalau kita tahu berapa besar, padahal atau ada yang berusaha mau terus yang mau buka dari 1 ekar pergi 1 hektar begitu. Jadi itu sajalah pertanyaan. Terima kasih. Jawab. Ya, Bu. Ya, Pak Guru. Ya. Konsep kau, ya, saya sebagai pengusaha, pengalaman saya yang pertamanya sememangnya dari jabatan pertanian lah. Semua bidang-bidang kuasa yang ditunjukkan oleh jabatan pertanian 92% salah saya ikuti. Yang lain saya guna sendirilah. Dana soal pengeluaran bergantung kepada usaha sendiri. Kalau kau Anda tidak sayangkan kau punya tanaman, masa mana dia? Apa-apa saja soalan berkaitan dengan proyek kopi ataupun berkenaan dengan memorandum sebelum tadi, Anda boleh bertanya. Kita masih ada masa kita ada masa sampai 11-10 menit untuk sesi soal jawab. Ada soalan lagi? Soalan saya berkaitan dengan baja, di mana dikatakan tadi baja ini hanya kita boleh guna baja korabus untuk tanam kopi. Jadi sekiranya baja korabus ini tidak begitu sesuai, belum dipraktik. Apakah kita boleh guna baja lain yang lebih sesuai? Oke. Oke, sebarang untuk itu ya, sebelum yang lain jawab.
dia tidak tanggung jawab peserta number 4 menggunakan baja organik saja. Jadi tidak semestinya dia baja korabo, tetapi dia yang penting organik. Sebab kita boleh ambil baja daripada lain, cuma kita ingin mendapatkan kesijilan MyGap. Jadi kita perlu ada baja yang betul-betul organik. Jadi nanti apa-apa pun nanti kalau kita ambil baja daripada luar sana, mesti akan berbincang dengan pihak korabo dulu untuk memastikan sama ada itu baja betul-betul organik lah. Sebab kita ada Jabatan Pertanian yang akan memantau kita sepanjang proyek inilah, supaya kita betul-betul satu hati, Bang. Tapi tidak semestinya daripada korabo. Korabo ini cuma pilihannya ada dibekalkan oleh koperasi lah. Oke, terima kasih. Ada lagi satu, kalau kita tidak terhad penggunaan baja, saya pikir oke lah. Tapi kalau kita dimastikan diwajib guna hanya satu baja, itu mungkin tidak sesuai. Oke, keduanya berkaitan dengan harga yang dikatakan tadi bahwa bila kita menjual produk kita kopi ini kepada koperasi dan ia tertakluk kepada harga koperasi, sekiranya harga koperasi ini dia memberitahu, contohlah tawaran dia Rp10 1 kilo, tapi kalau kita ada tawaran di luar Rp15 1 kilo, adakah kita boleh ubah haluan? Oke, terima kasih. Oke, kalau yang ada disqualified ke apa? Ya, disqualified ya. Oleh karena kita ini semangat kita koperasi, jadi yang koperasi itu. Sekian sahaja untuk memorandum persefahaman tadi, dan sekarang kita terus masuk ke dalam sesi soal jawab. Jika ada sebarang pertanyaan, anda boleh mengangkat tangan dan perkenalkan diri sedikit. Lepas itu kamu utarakan soalan kamu secara ringkas. Oke? Kamu boleh utarakan kepada mana-mana panel kita yang berada di hadapan pada ketika ini. Sama arahat nalihuan pun papasunod di pa. Ilan na pa ay biji kopi lang nga. Syukurlah Tuhan sentiasa menyertai saya dan saya ada bagi kamulah. Tapi tidak 100% semuanya akan tumbuh. Walau bagaimanapun saya sebagai yang bertanggung jawab memberi ini biji-biji kopi dengan ikhlas hati kita, dengan yang apa ini yang asa na nga ginagawa ka, di ba? Jujur, saya membahita ke Suni, saya akan ganti. Tapi itulah saya bilang jujurlah, sebab kita takut itu ada satu mata saja yang di dunia ini mau tengok kita. Itu yang kita takut kan, itulah jujur. Kalau lima lah, sebab kalau 5 yang tidak tumbuh, tulis nama berapa tidak tumbuh. Saya akan ganti. Oke, terima kasih banyak DJ Kevin untuk kesediaan tersebut. Baik, kita buka untuk sesi soal jawab. Siapa yang ada soalan boleh angkat tangan. Ketidakpatuhan peserta terhadap mana-mana terma yang telah ditetapkan. 2. Keputusan bersama antara kedua-dua pihak secara bergelis, iaitu antara korabo dan juga peserta. Dan yang ketiga, jika ada sebarang situasi luar jangka yang menyebabkan projek ini tidak dapat diteruskan. Yang keenam, penafian dan penyelesaian pertikaian. Sebarang pertikaian yang timbul berkaitan dengan perjanjian ini akan diselesaikan secara rundingan damai.
Sekiranya gagal, perkara tersebut akan dirujuk kepada pihak berkaitan seperti Suruhanjaya Koperasi Malaysia atau melalui saluran undang-undang yang sah. Dan yang ketujuh adalah tanda tangan yang bermaksud ketiga adalah tempoh perjanjian. Perjanjian ini berkuat kuasa selama 5 tahun dan boleh dilanjutkan selama 5 tahun tambahan tertakluk kepada budi bicara dan kelulusan daripada lembaga koperasi. Yang keempat, tanggungjawab peserta. Peserta bersetuju dan berjanji untuk 1. Menjual semua hasil kopi yang dituai kepada pihak Korabo mengikut kadar dan harga yang dipersetujui bersama. 2. Memberikan akses penuh kepada Korabo, Jabatan Pertanian dan mana-mana agensi berkaitan untuk menjalankan lawatan dan pemantauan berkala di kawasan tanaman kopi. Yang ketiga, menjaga tanaman kopi yang dibekalkan dengan baik dan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan oleh Korabo. Yang keempat, menggunakan baja organik sahaja dan tidak menggunakan racun kimia selaras dengan matlamat untuk mendapatkan pensijilan Malaysian Good Agricultural Practices. Yang kelima, mematuhi sebarang keputusan yang dikeluarkan oleh ahli lembaga koperasi Korabo berkaitan dengan pelanggaran terma MOA iaitu Memorandum Persefahaman, dan keputusan ahli lembaga koperasi Korabo adalah muktamad dan tidak boleh dipertikaikan. Dan tanggungjawab peserta yang keenam dan terakhir adalah peserta mestilah menjadi dan diwajibkan untuk menjadi ahli Korabo. Inti memorandum persefahaman yang kelima adalah penamatan perjanjian. Ini saya bentangkan dulu, nanti kamu boleh baca balik. Jadi untuk sebarang pertanyaan, kamu boleh lanjutkan pertanyaan selepas saya bentangkan ini ya. Dalam 24 surat saja. Baiklah, ini adalah memorandum persefahaman di antara Koperasi Renvisia Bongol Taparuli Berhad Korabo dan peserta projek penanaman kopi. Memorandum ini mengandungi 7 isi. Yang pertama pengenalan, yang kedua tujuan persefahaman, yang ketiga tempoh perjanjian, yang keempat tanggungjawab peserta, yang kelima penamatan perjanjian, yang keenam penantian dan penyelesaian pertikaian, dan yang ketujuh dan terakhir adalah tanda tangan di antara pihak Korabo dan juga peserta projek. Untuk bahagian pertama, yaitu pengenalan, memorandum persefahaman ini dibuat pada 14 April 2025 di antara Koperasi Renvisia Bongol Taparuli Berhad yang selepas ini dirujuk sebagai Korabo, yaitu sebuah entiti koperasi yang berdaftar di bawah Akta Koperasi dan beralamat di Kampung Bongol Taparuli, Sabah, Malaysia, dan juga peserta yang akan mengisi nama penuh, nomor kad pengenalan dan alamat di ruangan ini sebentar nanti. Yang kedua adalah tujuan persefahaman. Tujuan memorandum ini adalah untuk menetapkan perjanjian kerjasama di antara Korabo dan peserta dalam projek penanaman kopi, termasuklah pemantauan, pematuhan kepada amalan pertanian organik dan jual beli hasil tanaman. Peserta bersetuju untuk mengambil bahagian secara aktif dan bertanggung jawab dalam pelaksanaan projek ini. Gitu. Jadi itu saja. Cara permohonan dia kita boleh pergi pejabat tekun lah atau berhubung terus dengan kami kalau mau buka sini macam yang saya cakap tadi untuk teman tekun yang grup tu boleh berhubung. Jadi kami akan datang sini lah. Itu saja untuk tekun ini. Tidak apa-apa sudah. Jadi terima kasih sekali lagi kepada pihak pengajur telah mencukup tekun kongsian lah kepada ahli-ahli yang di sini. Oke, sudah. Terima kasih. Terima kasih untuk kongsian daripada Wakil Tekun Nasional Wakil Saidi. Dan selesai sudah kita mendengar perkongsian daripada barisan panel-panel kita, yaitu Suruhanjaya Koperasi Malaysia,
Jabatan Pertanian Daerah Tuaran, Syarikat Baja Organik, Pengusaha Kopi Kampung Simbangan Lama, dan wakil juga wakil dari Jepun. Berikan tepukan yang gemuruh untuk panel dan dan seterusnya saya akan bentangkan memorandum persepahaman. Memorandum ini akan diberikan semasa penyerahan sekali dengan penyerahan biji kopi. This is the end of 1 of 2, and please check out our TikTok and YouTube. God bless everyone.